17 Gulagati constituency ni bisingo khobjani Pathaliagat Warengbari ADC village tongnai Monjeshwari Deborma Shalkolokma Romi Shakhame Kalaijak tongmani Fatar Haste Rogo Talangi bo Funuka Haipano Muthangai Manlia Bono Tini January tani 4 Shalmari Kokti Shala O Naitatok Sungsano Yakari Galangkha Langma Joy Thangka Monjeshwari Debormani Kaham Tongfuru 17 Gulagati constituency ni MLA Chubalia Fiaba Tabuk Tei Thangjak Monjeshwari Debormani Maklai Panda Khlani Nangu Tei o Maiklai Panda Khlani Bagai Yago Garai Ra o Maiklai Panda Khlai Thaneo Phano Chuba Ja Sitang Hnei MLA no Chuba Chu Sanja Jakha Thei Thanai Monjeshwari Debormani bu Phayung Tei Busaro No Sangbele Paiple Hambai Tamni Male Tini Oro Ani Bai Kasar Bo Bini Sengsaro Sengno Yakari Kalang Thangka Tamni Male Bono Seng Onik Somoy Naino Ani Bagina Bo Kolkata Botalangka Ke Jerobo Mo Botalangka Ke Orunachal ni Bitirong Nahaka Tofano Seng Bono Chini Je Tongsak Seng Bono Boni Langmono Seng Naragi Jamon Honi Mani Seng Malia Sengno Yakari Thangka Borokba Sengno Saltai Salta Jotono Yakari Thaniba Seng Bono Bose Kosto Khalika Khaika Khaya Hiya Onek Rang Puisha Khoroj Bukhaniga Kolkata Prai 20 din Moton Dongkha Jerobo Motalangka 2 bar Arunachal Pradesh ni BTO Nahari Sarkha Tophonche Bo Sengno Yakari Thangka O Sengsano Boni Apta Bini Kha Kaham Keno Sengsano Sengno Yakari Kalamam Pore Bo Tebo Tongthok Ta Sato Toke Bo Tongitheng Asungno Bemar Doctor Naimani Pelai Keno Naike Boni Abatam Honni Doctor Romi Himaya Abahing Thaka Jorawo Bono Sawo Bini gas ni theke aljarang khanai jorao saw bini tv khanai jorao saw tam dani hanai boro kono rom sima lalia abo bini hamiani bagija bonoba doctor boromi meya abo kun sanam moton karikha karon doctor ase koto doctor okse boro no nai mali enke seng kono khanya moton kari bini basarok bo bahut try khaika chesta khaika bini basayo chesta khaika bini hamjaro bono chesta khaika khlaimani bisingtei Bono narangna moton kono ko karikha te kaisa ang koinamo songo seng chini sarno sajak chini sar MLA salto phaisi di sar hanai kintu sar phaini hini kok rojak kintu sar phake batte bo tongtha kamoni wansong manta chini manov sanang afro kok salaima tong sar nang monai phaidi salsa chini o bai no seng বহুত rang puisa khoros khainai sing to malalia sar noro ki 600 bosor phake ba seng teksa tongtha kam honai ang sar manov no bo sajak tong MLA no Am poreba tak sra dorogo ba sarmano ba phada phanya phaya phake ba belain chanai khokcha khongni pano chuba choro keba ani baini bagai kasia sra doni kichale parangan hani ang khakayo sar khanai to hanke o nogo phainai chuba chu roi jamano sani je tongmani abai kire phake ba ang sarno nongni channel tini ang sahoro sar khanai to hanke okongno kichha mangke ba ro phajang sengka warangbari Pathaliagat Sini o salkam kalang bana ni no sang abon sarnang kaise kobok mung sar nang khanai to hanke nini khawa tong ke ba sar nang kichha chobana mo tongke so phaikan ke belain chanai asana Monjeshwari Deborma ani bai asol 57 hoite 58 dong na sajala tinjana sajak kare Puila ning kanke abo Sondiram Deborma second kanke Saityo Deborma Kosong kanke Kishore Deborma borokbo kono nukungo kebo kreja chakiri bakiri kri phano ontoto je pani mani borok khoros khailekya asano hambai sar jodi khnai jangke chini o kongno nung chubasu rime phano salchapana aptano sandiri thangpani bagai ang sano kobokta কারণ চিনি MLA সারবা আসেন হামবাই নং না স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরায় কি ভালো খেতে শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরায় অপূর্ব সুগন্ধ পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার গাওয়া ঘি প্রিয় সবার লংতরায় একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি বিশুদ্ধ ঘি নাম মনে রেখো লংতরায়
লংতরাই ঘি রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই লংতরাই